Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 2 tarík Jun 2021, añí Nur Fattarkilla ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Borma sorkar ehón kounsí zibá asé, 121 din óiye, aij foijjonto planor bútore roiyé, ehón foijjonto honó ekkán ki nái. Kissú ekkán goríbo de héndilla honó nái. Óite fare, goríte fare. Kiyá hálot tarár mojburi zettó taá zaibo goi, aijjó foijjonto mojbur no, héndilla ekkán kissú buzer buliyóre buza za. Mojburi ailé ai zaibo goi. Aijjó foijjonto koumoré ehsáni gorír enkor militari sorkare. Aijja 120 din óiye, 121 din óiye de eçé 841 zon manúic maijjé enkor. 841 zon manúic maijjé hoódde, foilar hotá agottú hoói félai, din hoói félai, yar baade buddí asé kissú. 121 dinor mazé 841 zon maijjé, 5576 zonoré dóijje, dóri félaiyé, 4434 zonoré de asé ziyól diyé. Héçe bos ziyólot foóñsaiyé de 110 zonoré. Ammú fuañgori ziínoré moddima asé, moddima bañdí di raikké de 1881 zonoré. Moddima kúli raikké de dóribolla. Ciyana fuain ziín bicí salak sotur asé híinor uore baindé duwa. 20 zonoré teçe mooti hókum goijjé. Iín óilde 121 dinor karbar. Lain dai ammade góror goli goli manúic dóre de dórer hono hoór, fóñti, mobail cobail ziín asé, iín uddá loi zargói. Góror mazé ziyán fa, yián loi zargói. Héçe bútore zodi hono ekkán cis gorbot fa, mobail iínor mazé aiyóre abbar dóre. Iskul kúlibo hoódde, kúlibolla bóliyóre Junor 1 taríkka lóti cúru goijjé, 2 tarík óiye aijja, iskulor mazé fuain zaa dóijje 10% fuain. Fottí iskulot, ziín ziín kúille iínor mazé 10% fuain iskulot giyé en hoódde. Saiyó Rohingyar fuain ókkol añárattú honó fet no baze. Kiyá zindi bosór beelómi aijja hoótte elóm foriyóre bandar ottór mazé duñrór. 10% fuain iskulot bótti óiye dé en hoódde, 10%. Kiyá híinoré honó dahóte saf di raikké, yá noóile military family, yá noóile endilla honó ekkán saf diyóre no zaile guli gorí diyum. Tóile zaa forer hámaka héndilla zadduwa. Tóile 10% fuain zaar en hoódde. Iskulla fuain Bormar mazé 8 miliyonor uore fuain asé. Mastor uddá 5 lakor uore. 5 lakor uore mastor. Tóile iskulor mazé fuain zaa goitté dhor óiye kiyá, iskul ókkolor mazé renguma bicí zagar mazé iskul ókkolor mazé bom fuitté en hoddúa. Iskul ókkolot bicí zagat bom fuitté. Aññí or mazé Srado Uotoma hoóde uggúa Eciyar dhoóñr híru Bormar. Gura Eciyar mazé bicí hírugiri goijjé. Uá ki manúic, cántir manúic, iman sára diri, cántir manúic, ar dase bataré lok bicí, hás gorí elóm bicí accíl. Tóile híbar, aññí mazé híbar dase giya uggúa báñgi cúri fori giyói, furan ói giyói, báñgi felaiyé fothu. Híbar bút uggúa, híbaré tulíballa bóliyóre, aññí olaiyé thiañ thuañ dola goríyóre, asé dé sai kounsitté ammíŋo nelaiyé enkor, ordaró nelaiyé enkor, lekin goittó no de. Hodin sorkare goríbo dé mamela iín tuáñra kiyá goró? Goittó no de, mana gorí diyé enkor. Thailandot dár goi de héçe 20 zon dóijje enkor. duizon maiyafuain. Truck loiyóre sur gorí golor goidde, truckot goríyore tanki zabai de, yar age héndilla mazé bec manúic moijjé de asé, eçe kissú Ruáingga asé. ASEAN or uggwá toremu Bormat zaibo hoóddiya haftar bútore. Tóile ASEAN or kissú manúic endilla hóbora hóbori goré de, manúic kissú dóri felaiyé de asé, inolla óite fare, dol óibo, dol óito dibo, inor mamala loiyóre zaibo. Lekin ASEAN or uggwá toremu ziya asé, ítara Bormar mazé zaiyóre dol óibo en hoór yar bútore. Haftar bútore zaibo en hoór deri. KNP ni Dimo Sumruni hoódde, yíanor mazé Afghanistan tháikka goríyore. Tará ei maijjé, añára maijjé endilla ari. Afghanistan tháikka goríyore, duni dahotte duk fa, duk fa, duk fa óiye en hoór. Duni kule. Iín de aziyar hotá. Fóti ziyán ekkán Rohingyare kissú hóros dase áte tula kissú dibo, héndilla ziín NUG government loi táikke, iín hoó, iínor kissú hotábattara. NUG government, government zibá asé, ibá NLD government. Ibá cóce Rohingyare kissú nodibo. Zará ta buliyóre tarár fóti milibólla fuaisi ókkol bañdí taní táikko, ek zagattú ezzon ezzon loiyóre héndilla bañdíyore roiyó diri, iti unti, uti unti, onnai de ottor mazé, e dase ruwa sui uggúa golai fela foré, uggúa zaga nai de hísabe ki goríbo? Tóile koumolla itará bálai nogoríbo de híyan bekkún hoói fariyóre saiyó golotor sáñte zodi se héçe kodom rakó dóile Allar mazé mozlum koumor dua bicí joldittú joldir sáñte kobul goré. Bormá só dóngco ói gel goi de noni. Ettór Bormá, eto bosóijja gundagiri dóngco ói gel goi de noni. Taráttu yó ehsas ór ehón. Rifuzi hoó de yián ki cis? Baf moille fet fure de. Sugór muntí mari felaile keéngorí fet fure de. Aiccén bad amma añára háilla gano, Borma prite brilungor mazé zedún manúic asé, beggún aiccén bad amma de. Ítara de bana kiyal goijjíl de Min Aung Hlaing ar dase Aung San Suu Kyi. Tará dunizone kiyal goijjíl de, aiccén bad amma ókkol Rohingya no, Rohingya ar dase, Rohingya namó nodórer uá, Kuwam Bangali ókkol en hoó de. Borma Rohingya nai en hoó de. Añára Musolman ziín asé, iín aiccén bad amma ókkol en hoó. Lekin ehón Borma prite brilungor mazé, gura decór bútore ziín asé, iín beggún aiccén bad amma ói giyé. Allaye sailé héndilla fúcfuri kuríl bá hoó de héndilla gorí fare. Subhanallah, Allar mazé. Hétolla báiyain ókkol, zará niki fuaisi ókkol bañdí bañdí ki Islamik Muslim bañdor, ki Islamik bañdor, ki koumor bañdor, bañdí bañdí táikko. Kiyé golli fer ar kiyé duarot zai asár hár. Aijjó foijjonto Rohingyattú ezzonoré ezzonottú ehteram, ezzonoré ezzon milamil hoó de cis íba nai. Aijjó foijjonto. Kiyólla? Hoddinor bútore dekór, Dhaka bazaror ikká tikká durer daror mazé duniya agagura aiyé. Hítara buddí goró yaloiyóre ar bonduk maró yaloi dunúzone milliyóre ham yían goijjé dé hétolla tarár izzot aziya duniyar fiçór uore bái uiththé dé. Buddí goró yaloi, ham goró yaloi, bonduk maró yaloi dunúzon zettót fóñti zoitté tarár izzot bái uçí giyói. Aij foijjonto añárar buddí goróya, ham goróya loi nomile. Allaye milabok bas. Buddí goróya, ham goróya loi nomile. Nizor paáthor mazé ruwa suwa bade huníkiye nai, seingó modde ruwa suwa bade huníkiye nai, tará fañszon loi baindíye dóile fañszon bade huníkiye nai, hé fañszon hín bade oinno manúic no tái faribó de, lekin rul edde kaida kanun eri di no faribó. Beci zaga bar zagar, de asé, giyar mazé só, héndilla paáth bañdí roiyé de eçé, fañszon, sairzon, tinzon, duizon, lekin nizor ziba uggúa nize lekíyore maincóre fúnaito, híba eri no de. Hélla Ruáingga bana bara dóire, héndilla só, eçé Ki ór gua giyé support no goré. Tui logót diba golot, añár gua sóiyi, uitar gua golot, añár gua sóiyi, itar gua golot, itar gua sóiyi, uitar gua golot, itar gua sóiyi, añár gua komiti bainda, tui ki tor gua, tottí kessú nai? Tui gua lesor dóri fara cúru goijjí, uitar gua hollar dóri héçe óiyen dila. Aró beci, beci, beci oinno koumor gín óileyo saiyóre. Añára zodi Islamoré fura dinoré zodi, fura dinoré zodi añára mukammal bábe buzí faitam, ar buzíbolla kucíc goittám, añárar bútore otometik dinor bútotti ai. Añárattu beci toklif ói giyói, dinor baáre rul beci. Dinor baáre zeto to giyói, Islamor torfótti añára hom fai. Kiyá, héçe buzíyo no faridde óile, gura táte de Kuran buzí no aiyí. Alhamdur baáni buzí no aiyí. Borkula huzur maani buzí no aiyí, Corkula huzur maani buzí no aiyí, Sura Iklasor maani buzí no aiyí, gura táte buzí aitam, ek ayat foille ek ayat buzí aitam, kessú faida óito. Yá zeto buzí no aiyí, bura háli kedi an no zar, uda YouTube or uzu diyan zar, WhatsApp or uzu diyan zar, uda hoçé zar gode diyan, YouTube or uzu, WhatsApp or uzu, uda asé, hoto dóilla program neille, TikTok or uzu, tiding tudung, kiyá? Ubattu faida gorí no farir, faida eçé buli buzí óre ikká zargói de beggún. Kuran buzítam, kintu faida gorí faittam. Zon zon ettefakor doroza baijja faittam. Ezzon loi ezzon rabeta ói faittam, din ói faittam. Kiyá moille mottor dini bad. Zon zon. To Kuran zetó no buzír, gura táte to buzí no aiyí en hoilé, añáralla buli óre yián boro kothin ói giyói, beca kothin ói giyói. Te añárattu oinno koumor gín óile saiyóre, oinno koume gorór hoikká. Aksar ehón buddí goré ókkole de híin goré de. Folana decot ki óiye, dosana decor modde hone maijjíl, itara intu keén gorí giyói, itarare ikká ikká gorí zaito saá duwa. Itarare ikká ikká gorí ere zaito saá de. Mogor híkka gorí ere zonna tuáñr gán tuáñr rul, tuáñr decór torika alok, tuáñr torika alok. Tuáñr ikká gorí tuáñrttu za foredde, yían tuñí no mano, yían tuñí no só. Folna decor itara en goijjíl, yían za foribó. Gandhiye en goijjíl, Mandiye en goijjíl, Landiye en goijjíl, en hoiyóre bicí maincé Gandhir rul loiyóre bicí zagói. Inkilaf mazé. Te tolla añárare itara kessú dibo de yían nái, kiyá iín beci hurus ókkol, beci konjus ókkol, beci cóñço dil ola ókkol NUG mazé dol óiye de iín. Hítara age guñça decóttare sibiyóre dil cóñço gorí felaiyé. Tóile yá ettrín hítara 10-20 zon uggúa guñça decóttare sólibollá manúic hozon lage? 500, 600 militeri só, 600 tó kulai no farer. Guñça Bormar dec sólibollá. Hítara Bormar dec sólibollá hozon óiye de? 14, 17 zon. Dec sólibollá 17 zon. Hotor fat bainde só, manúic ar no golar. Ar no golaibo. Ítara yó hoó de ílla goríbo de. Hom maincé. Tóile beci cóñço dil, beci konjus, beci dase kothin dilottí dase nelaiyóre kessú dito saádde. Edinne ki hoiló de, hóde tuáñrare, añára Rohingya lak héçe, Rohingya sóra lak hémbare, en hoór. Rohingya lak hémbare óile añára kobul gorír en dóile, Rohingyare hóde añára international or mazé sá kumak loiyóre añára kessú goittó no sai. Mane habos fottor loiyóre, tebilot boiyóre kessú ekkán endilla goittó no sai. To NUG government ottí ki uno micila demak nai? NUG government ottí, FIR government ottí demak nai? FIR buli FIR táa foribó niki? Rohingyare kobul gorér, óre zaiyóre hóde añára duniyair muúntu habos fottor loi no, añára tarár manúic loiyóre milamil goríyóre hóde nale muruwóre. Añára zodi 1987 ot, 1977 or mazé, 78-or mazé, 78-or mazé, nale mur uore no zaitam, Ruáingatte aziya international bábe Ruáingatte duk fano hoitto. Nale mur uore no zaitam. Ruáinga eto dino táito ne, kiya? Ruáinga óilde ki zuai jahalor bermit dil. Zuai jahalor bermit faní tonto moile hode ikká. Ikká nozar, ikká nozar, hode hoikká zai, hode ikká ya. Zuai jahalor bermit. Okulti Moge marer, Bormaye marer hoi, ekulti aiye, ekulti zagói. Ekulti marer hoi, ekulti aiye, ekulti zagói. Hoggúa thiañ dibo hoi, by chance ore zai mari ere moijje goi. Abar thiañ no derbo hode añára aini mari, añárare zulum gore, dak mari hoor goi. Iín hodún zuai jahalor bermit dil. Yó Allaye rahamot goijje kissú manúic, se de asé koumor mehénnot gorér buli ore manúic íba héçe bermi ziba asé íba zuar aiyók edde bara aiyók Bormat foci faitta no, zetodin insaf no, dec no. Hé, ene etodin basi